Watwi jorabo twi kaham manthokya, obono Tiprasa kami amchaini jwngjal. Aboni bagwino kha gwnang lukurokni saktharmungbo lukurokni biyal jwngjal jorao samo bachanani tabuk rwngo. Abo haini bagwino kol kainai kwbangma lukurokni nwngjaknai twi manthok rwmani sepsabo tabuk tangwi rwjagwi tongo. Haphangno karwibo haino baithangni saktharmung wngya khe ba pal baksa khai saktharmungwi chubalaimani bisingtwi. Koktwma kasai phaikha Korbuk amchaini Dewanpara Boiragi Dugan amchaio twi kwrwi. A jagaono twi kai rwkha tube well kwtal. Aro current ni transformer no bo haino watwini twi hapjak wngwi tongma bai abono change khai rwlaikha BDO bai salaiwi tei electric department ni SDO bai salaiwi. Obo hai luku hamkrai samung bwtango sakno bedokjak amchainino block ni president Hironmoy Tripura, Tipra Motha Korbuk block ni secretary Bishal Debbarma, senior leader Saptam Kiran Jamatia, Pushpo Rai Tripura tei chairman Bhupesh Debbarmano khobwi Daniel Tripura a kosong. O jaga West Manikya Dewan para o tini tube well Mark 2 bono kainani bagwi chenglaikha. Tani hingkhe chini member tongo, chini leader tongo, chini Bhupesh chairman, Saptam Jamatia, hoito chini block president Hironmoy Tripura, chini MLA Sanjay Manik Tripura ni uddogwi salaikha, salai painai chwng kaisa o jaga o chwng miya BDO bai bo salaikha, hinkhe oro kaisa USP mane kol kai rwnani bagwi wngthung hinwi chwng koikha, hinkhe bo rwnai hinwi sakha, haini bagwi oro jaga rok pura khaijaknai jaga mankha, hinkhe orono khai rwsinai. Public rok jara sornathi wngjak nok kwbai, borok twi nahar o buino oro ma thango twi kwrwini bagwi. Hinkhe oboni bagwi borokno immediately miya o sakha. Hinkhe tini kai borokno kai rwnani bagwi uddog nakha. Hambai. Actually chini Dewanpara hindi Boiragi Dugan area hindi pura totally supply line hamya wngjak. Tani khe transformer o twi hapjakni bagwi norok nugwi mankhana. Je miya o chini electric department rok phaijak, hinkhe total charta transformer o twi hapjak tongo, hinkhe bono tabuk sramwi tongo. Jate tamni hinkha khe chwng lukurokno twi kaham khanani bagwi current le phaikha tabuk, phaidi yong, phaidi yong. Je current le phaikha tabuk twi phaiya, hinkhe o transformer hamyani bagwi. Hinkhe chwng naio tabuk yang to chini Poschim Manikya Dewan o to kisa twi rokni issue tongmani hinkhe nok kwrwini bagwi. Hinkhe borok tabuk twi kaham, omo swnam bai khe borok twi kaham ma nwngnai ba. Hinkhe omo tabuk logi logi no change khlai, kwtal tei kaisa tubui rwjaknai. Hinkhe no tini no tubunai hinwi sakha borok, omo change khlai rwnai. Borok bo kam khlai tongkha norok nugwi mankha na. Obono belai hambai tei khakchangma yapharo chini electric department no tei chini oroni local MLA tei chini local MLA borom gwnang Sanjay Manik Tripura tei chini party no bo tei party president no bo tei chini sorkar chini partner BJP sorkar no bo ang hambai thanai. Tamoni khe sorkar, chwng sorkar rokno blame khaio, kintu sorkar emon je wngo sorkar logi logi khlainani khe khlainani wngkhe haiya, kisa je kono phano somoi ma rwo. O chwngno sawi hambai. Hambai.